thought she let this out. But suddenly she regard. Et celui en arc-en-ciel, en un filtre, en un vitrail, bariolant l'atmosphère. Et on peut voir des roses, des petites fleurs et l'air putain. Ça semble peu de choses, ça peut vous être bien, mais j'aime voir ces roses. Les couleurs qui s'imposent viennent attendrir mon âme. Les jours où je me sens sale, mon cœur traîné dans la boue. J'arpente la cathédrale, je cherche comme un fou les roses qui me sont vitales et qui m'aident à me tenir debout dans une ville étale. Dans le feu de mes doutes, car pour moi c'est crucial de voir le beau en chacun de vous. Et si demain nous accable, aujourd'hui ne tient qu'à nous. Des fois je me fais du mal, je voudrais que la terre explose. Devant vous je détale, cloué par mes névroses. J'emprunte ce pédale, je m'acquitte d'une dose dans la paix de cette salle où je contemple les roses. Tout redevient normal, mais personne n'est à mon faute. Ces fleurs me sont loyales, elles savent trouver les mots. Et quand viendra le jour sur le petit étal meurt le dernier pétale, je viendrai sans détour porter le plus bel assemblage de ces roses d'amour que je déposerai sur une dalle pour que vive toujours l'image qui traverse mon âme et que peut-être à son tour un autre y attise sa flamme. Ce serait l'apothéose, créant le plus fort des alliages. Si l'on se partageait les roses et qu'on enterrait nos rêves. Merci. Donc voilà, cette chanson s'appelle Les Roses, donc c'est une chanson qui sera sur mon prochain album, qui s'appelle du coup lui La Folie des Hommes, qui devrait sortir en mars de l'année prochaine normalement. Et je crois qu'une grande partie des gens qui sont ici ont aidé à ce qu'ils voient le jour, donc merci à tous ceux qui sont là, et même aux autres. Merci à vous. Après.